Ministru hateten lia hirak ne'e liuhusi entrevista iha salaun Maloa, Bairru Pité, Dili, segunda, loron 15 fulan Abríl tinan ne'e. Ministru Neilo Isaac Sarmento ne'e hateten, daudaun ne'e kompañia servisu hela, maske nune'e governu ne'e rekoñese konstrusaun iha tempu udan ne'e difisil tebes atu fihis simente, tanba rai bokon, maibé internamente buat hotu la'o di'ak no espera katak tuir kontratu iha fulan Jullu ou Outubru tinan ne'e bele finaliza. Agora daudaun kompañia servisu hela, tempu udan hanesan ne'e, be ita-boot sira komprende, tanba sira atu fihis be buat sira-ne'e depende udan, udan para entaun fihis, para ne'e hodi garante kualidade alkatraun nian. Em termos de internál, dutu, buat sira hotu, funsiona di'ak hela. Ita espera katak tuir kontratu ne'ebé halo governu, meado de anu, fulan Jullu sira hanesan ne'e, fulan Jullu, Outubru hanesan ne'e, sira bele entrega. Está bem. Ha'u la dong izak, mas ha'u hatene katak kompañia ne'ebé agora toma konta ne'e naran Fixon, Fixon, Fixon LDA. Fixon. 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 Ne'e, estádiu ne'e remata. Konstrusaun estádiu ne'e kan mai husi kazus tinan hirak liubá. Barak, barak. Com problemas de kompañias, problemas kona-ba tempu ba ezekusaun obra rasik. Ne'ebé agora daudaun tanba fundus ba estádiu Manatuto ne'e, ne'e kan fundus infraestrutura. Ne'e tenke hetan aprovasaun husi. Komu ita iha hela orsamentu ne'ebé kompañia ne'ebé halo la kontinua tanba na'in mate tiha. Entaun, iha kompañia ne'ebé mak anak perusahaan ne'e kan, kompañia ne'ebé na'in mate ne'e sub programa Fixon. Komu ita sei iha hela osan ne'ebá kuaze ke 800 ribu. Entaun, prontu, sisa 800 la aumenta, mas uza sisa 800 ne'e hodi kontinua finaliza obra. Finaliza iha tinan ne'e. Kona-ba kazu estádiu ne'e akontese iha tinan kotuk liubá, no fundus ba estádiu Manatuto sei hela montante rihun 800, entaun restu sei la aumenta, maibé uza de'it osan ne'ebé iha hodi kontinua halo konstrusaun ba estádiu refere husi kompañia Fixon LDA. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.